Barbarên komîsyona hevgirtina netewî, biretî û demokrasiyê li alîkî didomin, li alîkî hem partiyên siyasî hem jî saziyên civaka sivîl girêdayê proseya dimeşe kar û xebatê xwe didomînin. Îro li Amedê jî bernameyekî girîng ket serpereştiya Komîsyona Çand Ziman û Hunerê ya Dem Partî de bi saziyên têkildarî ziman re civînek tê darxistin li vira girêdayî ziman proseya dimeşe babetên cuda cudayê werin gotûbêjkirin. Weke encamname jî ew tiştên ku ji vî civînê derkevin ya arasteyê wê komîsyonê werin kirin ha berdevka wê komîsyona Dem Partiyê Cemile Turhal li gel min e. Ez ê ji wê bipirsim mamoste Silav û spas ji bo vî derfetê komîsyon karê xwe dimeşîne hema bêje ji her qadê jiyanê her kes tên guhdarkirin di wî komîsyonê de di demeke wiha da we çima hewcedarî bi civînekî bi vî rengî dît ku çil û sê saziyên têkildarî ziman beşdarin nezbîn. Xuraş mazûnê daş min verûjena komîsyon avan be. Komîsyon amancê yîzî bi mavajê Semedê helbet ene meseleya Kurdê de çi pêwîst û îhtiyacê çi est û semê ay yo amanc guret verniya xwe bi ena komîsyon bi taybetî yani bi xusûsî ame avan kerdiş. La ji mazînekî daş min hetto ekazî komîsyon hetto eka sê kerde pêvînayîş viraştı yani hevdîtin viraştı saziyondur mavajî karsazondur viraştı sendikayandır viraştı serokê meclisê verinandır qiseyê kerdi yani Türkiye ena mesele de çi fikriyen o yani Kurdon ra bigerin hatto Türko yani her çar heton ra yovajı zare Türkiye'de çi fikriyeni fikri inan bigeru yine goştari bikero o peyni de çi pêwîst çi mesela çi pêwîst ihtiyacı est û gore pêşniyara xwe aiz bikero helbet maz o çaxtı mazedere zedere hem saziyon nuştoxon mavaj akademisyonu ma pêşniyar kerd la takvim Xuraş mazon ki hatto peyniye îlon gere biqediyo ما زحف نوازن و درک ببو راشتی یعنی خورا مسئله نقاش کردش انا مسئله زی مهمو لحتو پینیز نقاش نبنا مسئله چاره سری چیه پیشنیار چی آی مسئله گره بک ورنی ما زواشتی که زحف درگز نبو لا زحف زدره مسئله سازگی ما دزگیهین ما بی نشتوخین ما بی yani yindirip pevinaş niyamen kerdiş. Maze ay komisyon meclisi Ankara'da yine pevinaş ne kerdi ma vende inanı ma vene inan ma va ana mesela ser fikri inançıyor çi peşniyar keni sebep o çare seri daha lezbeno sebep ay ma heta Kurdistan'da en dazgiyan xo hem Muhammed tehet ma fikri inan bigir ma bir rapor ki nüşteki ma tamam bikere ma birasne meclis amancı ma ayo. Başla. Ez ê jî bipirsim ne ev rapora ku ji vî civînê derkeve hûnê birêya postexaneyê rê bikin yan jî rast bi herin arastayê wan bikin ev pirsek ya dudiya jî girêdayî ziman çi pêwîstî heye daxwazê wê çi bin kêm zêde niha hûn pêşbîniya wî yekê dikin. Xuraş mazûnê enem komîsyon de endamê heme partî est bila yo partiyo vajı mazê çar endamê mane komîsyon de cagenî be helbet ki pêşniyarê ma partî de ما واشتنی به زوان سازی دستگاه زوان نی یعنی یو عجیب چیه سیاست کاری واشکم واجای دستگاه هم بینان را بگیر حتی پارتی شخص استی ما راپوری که هلبت بگرسی ما واجه ما تمام بکره ما بده اینان لسر پارتی هلبت یعنی دایش یعنی به پست بروکراتیک اینا یو به جدیتی نبن هلبت لا مسئله ده اکا ما واجه beş استی ما واجه سندیکا چه فکری یعنی دستگاه چه فکری یعنی سازی کومل زوان چه فکری یعنی مواجه سیاست مدار چه فکری یعنی همه کومل یعنی اندام همه کومل اند کومل است و فکر اینانچیو برای پوری گرسی وش بر بازی که شنبر یعنی مواجه اینا سموت یاره ببو ما aynı tamam بکره حتی پینیا ایلوند ما براسنی چی مجلس سروک مجلسی. وقتی کمیسیون دم پارتی گریدای زمان داخوازی وچنه خون بنده چنه کو انجام درکه و هم بیشن بله ولا بدله مایا گریدای زمان او کشل پیشه کردی به وی رنگی چاره سر. یا ما وون ترکیه راشت کرد استی خورا یعنی به میلیونان کرد استی 25 milyon humara inan esta la bele çek hayfo ki statü inan çiniya. Statü çiyo zvanyo statü, çandiyo statü, ardiyo statü. Yani be statü be zvani esta Türkiye'de. Yani en çiyayin qadaxeyayin kanunu bingeyin rabbi gerin hatta kanunu binan ena yo çandek vrazyo sanki Kürt bir ciyakeri
êrişî înanser yên kerdiş man qebûl nekene li helbet mühim statûya tu qebûlkerdişa hukukî ra dest pê bikeno. Eger nomê to çîno, nomê to enema vacib kanûna bingehî de çîne be heqê to gor nêw qebûlkerdiş nêw pawitiş tineşkên çiyek bikir. Her şey de facto nebin. Her şey bir nasnameye to gere kabul kerdiş be hukuki reyde bu. Ma statü zwan ma won statü Kurdano. Eğer te statü bidi zwan, statü don milleta xuzi yani. Eğer te statü bidi çandı, te statü bidi ardi to helbet don milleta xuzi yani. Ena yo çiye esta amacı masereke helbet statü Kurdan gere beri kabul kerdiş kanuna bingehî ra bigin hatta kanunu binan rızı en nodu hemme Bêro pawitiş. Gelekî spas Cemile Turhallı berdevka komisyona çand ziman û huneriya Dem Partiyê bi vî rengî ew daxwazê ku li vira derkevin holê yê weke raporekî berfireh sendîka çi dixwazin, saziyên ziman çi dixwazin, zimanzan çi dixwazin, nivîskar çi dixwazin, hunermend çi dixwazin ew ê di raporekî berfireh de were nivîsandin weke pêşniyar û daxwaza Kurdan yan jî ya encama vê civînê arasteyî Komisyona Hevgirtina Netewî, Biratî û Demokrasiyê were kirin.